cambien de lugar. Ahí dice Chicago. Y bueno, nada, quería mostrar este juego. Si lo conocen, díganme acá abajito en los comentarios en qué nivel están. El verde de tus ojos se hace gris. Eso, vamos a bajar un poco. El blanco de tu piel se hace marfil. Soy alto. Y tu corazón de seda se hizo hielo. Por acá. Vivís diciendo cosas que nunca sentís, armando escenas donde soy la actriz y vamos a que cree como idiota tus mentiras. Yo juego de esta manera rápido porque vuelvo a ser la tonta que se amolda a tu rutina, la que te espera mientras te cocina, que se pone contenta si te ve, si no también. Y sin querer, todo lo que juré jamás volver a hacer, me vuelve y lo repito una y otra vez. Pedazos de ilusión que rescaté, vuelvo a romper. Y yo, queriendo no creer en mi intuición, buscando en tu mirada algo de amor. en una de esas redes Qué sociales. cruel es el vacío en tus Que los salude pupilas. en uno de los videos. Cartón, se escucha si te late el corazón. Por si acaso no. Tu alma protegida con teflón. Tu cuerpo me acaricia con espinas.